Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5 in der Ego-Perspektive. Wir sind hier gerade am Flughafen von Los Santos, weil wir haben ja müssen dort Typi, wo wir haben müssen in der letzten Folge, bös gesagt, oder ich sage es jetzt halt mal so, foltern, haben wir müssen hier herbringen und ihn abschicken sozusagen. Und ja, wir fahren jetzt zum Floyd oder zum Floyd seiner Wohnung, weil wir machen jetzt mal schnell noch weiter mit den Trevor-Missionen, dass wir da auch noch mal ein bisschen vorwärts kommen. Und ich würde jetzt mal so strikt behaupten, wir sind jetzt etwa so, ja, vielleicht plus minus etwa in der Hälfte echt vom Game. Ich weiß es nicht. Spätestens wenn ich einen Save-Punkt mache, dann weiß ich es dann wieder. Aber ich glaube, wir sind schon relativ gut vorwärts gekommen. Und ich denke, von allen Let's Plays, die ich momentan am Laufen habe, wird so, wie es aussieht, GTA 5 wird das erste sein, das nachher wird sein. Oder San Andreas. San Andreas sind wir auch recht weit. Mal gucken, was als Nächstes wird fertig sein. Wie gesagt, wir fahren jetzt mal zum Floyd und dann sehen wir uns gerade dort. Ich meine, hab ich gesagt? Ja gut, das habe ich, aber. So, wir sind beim Floyd angekommen und jetzt gehen wir da mal in die Mission rein. Ich weiß noch nicht gerade, welche Mission das ist. Ich glaube, das ist da, wo wir mal dort hergehen, wo der Floyd arbeitet. Bin mir aber nicht ganz sicher. Trevor is a, Trevor. Trevor is a. Trevor is a what? Trevor is a good guy. He's got family. That's it, ain't it, Floyd? That's it, right? Yes, Trevor. But the thing is, I ain't been with that many women. I don't find it easy, and Deborah, I mean, we're getting married, so. Oh, that's beautiful. But I'm scared that she's gonna leave me. I mean, this is her place, and the fornicating. There's Mr. Raspberry Jam. Whoa! Now, Mr. Raspberry Jam, he died a noble death, bringing great joy to a lonely man. I ain't got a very big penis. Some girls laugh when they look at it. Wow, show me. Show me, No, boy! I don't want to. Mine ain't nothing special, but this boy gets the job done. All right? Now, Wade here says that you work at the docks. Yes. Look at me! Can you just put your Johnson away, sir? Jesus. Yes, I work at the docks. And? Anything interesting there for a man like me? Well, I mean, I don't rightly know. What kind of person are you? Oh, I'm that kind of person, Floyd. I am that kind of person. Now, let's get you, Wade, and that little tormentor down there to put these on. We are going for a ride. Gentlemen, the gateway to America awaits. Ron, we got an inside man at the port of LS. I'm gonna send you some information. I need you on point to help plan things. I got it, T. I really miss. So, also ja, das ist genau die Mission, die ich vermutet habe. Haben wir alle drin? Hoffen Sie mal. So, also wir fahren jetzt zum Pier 400. Und dort müssen wir dann nachher so, halt so im Floyd seinen Job ein bisschen erledigen. Ja, würde sogar von der Zeit her wahrscheinlich sogar passen. So morgen um 6 Uhr gehen wir arbeiten da. Also wäre es wirklich so, ey. So, also ja, wir düsen mal dort hinten. Ich würde sagen, wir tun schon die Fahrt überspringen. Und ich sehe uns gerade, wenn wir dahinter sind. So, also wir sind da. Gehen wir da mal rein. Go park and get to dispatch. Hui, ich habe ihn fast überfahren, Mann. Hoppala. Here comes the soup. I gotta check in. Remember, Floyd, this can go real wrong real quick. Well, he's particularly drunk. Got a waste spillage and I got a slot on the cleanup crew. There is nothing that Wade here ain't gonna do for a warm meal. Hope you got a strong stomach, son. Get in there. So, also wir müssen dem Floyd nachlaufen. Da mache ich schnell kurz einen Zeitraffer rein, weil das geht nämlich verdammt lang, bis wir an unserem Punkt sind, wo wir her müssen. Things I could pick up. That ain't a question. Get on it. Okay. Also, so, jetzt müssen wir da mal ein bisschen arbeiten. Da habe ich das letzte Mal so gesagt, ja, die Mission erinnert mich so an die CJ-Mission. Oh Gott, die Ego-Perspektive, Mann, das Teil fahren. Okay. Place. We don't get the containers, they're gonna check your card. Oh, I'm getting nervous. You're always nervous. Relax. Not always, sir. Sie haben ja gar nicht mit dem Teil, Mann. And it's just Wurde eingeschränkte Fahrsicht da. Boys on the waste clearance crew. Never happened when he's neck deep in shit. Those are the containers in Bay B. Ah, ich darf sie ja nicht rammen, sonst ist die Mission fehlgeschlagen. Kommt mir gerade wieder in den Sinn. Take some pictures. Send with my guy, Ron. I'll need a Dann düsen wir wieder aufholen noch den nächsten Container oder beziehungsweise den letzten. Gut, gehen wir mal auf den Kran hoch. Säckeln wir mal schnell über, da können wir uns zum Glück jetzt frei bewegen. There ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an hour. I'm not permitted to drive cranes, buddy. Hey, you need me to get your union rep up here right now? Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here. This is on you. Get up on this walkway, climb down the ladder, and go into the cabin. Okay, aber da muss ich jetzt nicht die Ego-Perspektive machen, oder? Okay. Nein, eben das nicht, zum Glück. Okay. So, nein, jetzt muss ich mal schnell schauen. Welche Container, die zwei müssen wir nehmen? Hä? Okay. Union thinks you'll get eye strain if you work any longer. Have a break. Have a break. Have a Kit Kat. Some view, ain't it? I'm gonna take a couple shots for my boy. So, also sollen wir hier die Fotos machen. Bug. Ist das Bug? Fotografiere das Heck. So, und jetzt schicken wir die an Ron. Wo ist er da? Ron, da. Fotos gesendet. Perfekt. You've got mail. Gut, also dann haben wir das eigentlich schon erledigt. Jetzt gehen wir da mal runter. Nein, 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 nicht rauf. Da oben und runter. So, hoppla. Da noch oben. Ja gut, da können wir auch runterkumpen. Trevor, come on. So. I can take you over to the warehouse. This rig ain't being used. Ah ja, jetzt fahren wir noch, ja, jetzt fahren wir noch über zum Warenhaus. Und das ist auch noch recht witzig, was dort dann nachher gerade passiert. Hey, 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 hey! You can't come through here. It's restricted access. No entiendo! Ah, no understando! Huh? Manifesto! Manifesto say deliver here! Hey, stop! Where the fuck do you think you're going? Get back here! We must have got confused. The guy don't speak English. Must have misread the manifest. Manifesto! He said no here! You get out! Get out! Come on! Get out! Get out! Get out! Sorry, you're gonna have to go it alone. Okay. Ja. Dann lassen wir einfach mal den Floyd allein. Da haben wir schon so einen Wagen da, den Maibatsu. Heisst der, glaubst du, der Wagen, oder nicht? Ich weiss es gar nicht. Mal Maibatsu habe ich gemeint. What in the name of all things holy? I tried to stop it, but it just kept coming and coming. Oh, it's there, Wade. Look, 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 you're just not cut out for honest work, all right? Did you get what you needed? Yeah, more or less. Yeah, I just got to figure out a place to plan this now. All right, this'll do. That woman ain't even crying. Ain't no one understands why Floyd lets her use him so. Oh, it's low self-esteem, Wade. We got to build him back up. Now. And there, perfect. All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather security cocksnots are sitting on something real valuable. I think they got two of these things, but we only need one. First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice. The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here. Which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater. Need a guy to plant the bombs, a guy to look out for him with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is, underwater. That means stealing us a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you? Huh? Now, the other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin. We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. We go out there, look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is. Here? To the Congo? Aye, so, what do you think? Container ship or whatever's offshore? So, also jetzt können wir da noch auswählen, was wir möchten machen. Wir haben jetzt in der letzten Folge, haben wir, oder in der letzten Folge, was sage ich, in der letzten Folge, im letzten Let's Play haben wir den Frachter versenkt. Wir tun jetzt mal die Hochsee machen, wir machen jetzt mal das andere, also andersrum. Deep sea adventure, gotta be. You and Floyd can help, and we'll bring along Michael and his unpaid intern. Okay, all right. What is that smell? Oh, we are going straight to the local union rep. Wade here was injured in the performance of his duties. Human waste has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever gonna smell normal again. You can't go to the union. You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man. Smell him. Smell him. Trevor, you're planning a robbery on my place of work. You violated Mr. Raspberry Jam, and God alone knows what else. You damaged Deborah. Look, my lady and my union, that's all I got. So why don't we just let this all slide? Huh? If you're comfortable with what's happened to your cousin, then so be it, all right? But I would give him a bath and rinse him off. No! No bath! So, gut, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wir haben 88% geholt, fast geholt, aber ja, Missionszeit halt wieder. Aber die Mission ist halt so sau lang. Ja, aber dann würde ich mal sagen, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen, wir läuten hier noch Michael an. Hey, Mikey, hey, listen. Loving it here in LS. Really settling in. Getting my first enema tomorrow. Anyway, I heard about some action. Yeah, huh? Yeah, okay. Oh, you bet it's okay. Listen, I gotta do a little prep work, but so far it's looking pretty tasty. I'll need you to bring along that kid you've been hanging with, Franklin. Oh, yeah. Oh, and how's your flying? You might need to take a few classes at flight school. Why would I need to do that? Trust me, you'll regret it if you don't. Gonna be just like old times, pal. Okay. Wenn wir die Mission jetzt so ausführen, müssen wir sogar mit dem Michael in die Flugschule gehen. Das war letztes Mal nicht so gewesen. Interessant, dann machen wir doch das dann in der nächsten Folge. Dann gehen wir mit dem Michael einfach zur Flugschule in Los Santos. Das ist beim Airport unten. Und lernen wir ein bisschen fliegen mit dem Michael. Und ja, aber wie gesagt, wenn das es mit der Folge von GTA 5, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, auch wenn ihr das Video teilen. Ihr wisst Bescheid. Und ja, dann sehen wir uns sonst einfach im nächsten Video wieder. Bis dann, sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!